Адыгабзэ зэтэгъашӏэ. Сэ сцӏэр Нэфын. Сыда о пцӏэр? Сэ сцӏэр Нарт. Сыда мыр? Мыр чэтыу. Хэт ичэтыуа мыр? Мыр сэ сичэтыу. Сыда мыр? Мыр тхалъэ. Хэт итхалъа мыр? Мыр сэ ситхалъ. Хэта мыр? Мыр пшъэшъэжъый. Хэта мыр? Мыр шъэожъый. Хэта мыр? Мыр нэнэжъ. Хэт инэнэжъа мыр? Мыр сэ синэнэжъ. Сэ синанэ дахэ. Сэ ситатэ дахэ. Сэ синэнэжъ дахэ. Сэ ситэтэжъ дахэ. Сыда мыр? Мыр еджапӏ. Хэт иеджапӏа мыр? Мыр тэ тиеджапӏ. Мыр сэ синэнэжъ дах. Мыр сэ ситэтэжъ дах. Мыр тэ тинэнэжъ хъупхъ. Мыр тэ титэтэжъ хъупхъ. Нан, тыдэ щыӏа ситхалъэ? Мары, Нарт, уитхалъэ. Тат, тыдэ щыӏа сичэтыу? Мары, Нэфын, уичэтыу. Нэфын, сыд фэда еджапӏэр? Еджапӏэр дэгъу, дахэ, тхъагъо. Нарт. Сыд фэда Черкесиер? Черкесиер ины, дахэ, шхъуантӏэ. Дэгъу. Дэ гъу. Дэгъу. Къыкӏатх. Къы кӏатх. Къыкӏатх. Угощ. У гощ. Угощ.